Ge Kgoši Jesu a mpitša. Se ndzi pfumela ku lahla mitundu. Ka dumela go lahla meropa ya ka. A yi helanga mhaka ya mina ni Xikwembu kwalaho. Taba ya ka le Modimo ga ya fela moo. Loko Hosi Yesu a vona leswaku mitundu se ndzi lahlile. Ge a Jesu a bone gore meropa ye ke lahlile. Ni murhinyana wun'we a wu salangi. A le sehlare se tee ga sa šala. U yo tlhela a vuya ka mina. O ile a boa gape go nna. Se a ku leswi u nga lahla swilo swa wena na mina se ndza ku rhuma. Bjale ka ge o lahlile dilo tša gago ke ya go roma. U famba u chumayela evhangeli. O sepele o rere evhangeli. U nyimelana ni xidyoho. O emelana le sebe. Se mina ku chumayela a ndzi se tshama ndzi chumayela kusuka ndzi tswariwa kwalomu ndzi nga tswariwa kona. Go rera ga ke ešo ka hlwa ke rera go tlogela ke belekwe. Mina ndzi kulele ekholeji ya Roma. Nna ke goletše kholetšing ya Roma. Ndzi dyondza Roma. Ka ruta kwa Roma. Ndzi heta Roma. Ka fetša kwa Roma. Ndzi khongela vukhongeri bya le Roma. Ka rapela vurapeli bya va Roma. Manje le Roma le hi wa nga pfumeleliwi ku dyondza Bibele. Kua Roma re be re sa dumelele go bala Bibele. A va ku Bibele yi dyondziwa hi yena mufundhisi loyi wa mulungu luya. Bibele e be e balwa ke moruti yola wa lekgowa. Hayi wena u tamela Bibele wo biwa. Wena ge o ka swara Bibele wa bethwa. Se a ndzi zanga ndzi tiva ku dyondza Bibele. Ga sa nka ka kgona go bala Bibele. Se hosi yi ku loko u nyima phuluphete ta ku byela timhaka. Bjale kgoši a re ge o eme phuluphete ke tlo go fa ditaba. Leti to chumela tona. Tšeo o tlo go rera ka tšona. A yi ta wena. A se tša gago. Se ndzi pfumela. Ka dumela. Se a famba. A sepela. O na famba Hosi Yesu. O rile go sepela Kgoši Jesu. Ku tile muvono lowu wowukulu. Go tlile toro e kgolo, pono e kgolo. Ndzi vona ku vekiwe mabokisi mambirhi mahlweni ka mina. Ka bona go beilwe mapokisi a mabedi pele ga ka. Lin'wana bokisi li wa tele hi timali. Le lengwe lepokisi le be le tletše ka tšhelete. Le henhla ka bokisi ku vekiwa timali. Le godimo ga lepokisi gwa beiwa tšhelete. Lin'wana bokisi li wa tele hi mabibele. Le lengwe lepokisi le be le tletše ka dibibele. Ni henhla ka bokisi ku fakiwe mabibele. Le ka godimo ba beile dibibele. Se va ku mabokisi mambirhi hi lawa. Ba re mapokisi a mabedi šia. Langa leswaku u lava lihi wena. Kgetha gore wena o nyaka lefe. N'wina ma yi tiva mhaka ya ku u kgetha bokisi kapa tšhelete. Aga, la e tseba taba ya gore lepokisi goba tšhelete. Mina ndzi yi endlilwe swoleswo emuvonweni. Nna ke diregetšwe ke taba ye ponong. Ndzi twa ri ri ku bokisi la mali kumbe la mabhayibele u khetha yini. Ka kwa lentšu le re lepokisi la tšhelete goba la dibhayibele o kgetha eng. Ene mina ndzi suka le ka mamiliyonere. Gape nna gopola ke tloga kua go dimiliyonere a ditšhelete tša ka. Ene ni timali ta mina se ti wa fambile loko ndzi langisiwa mali ni mabhayibele. Ge ke kgethišiwa ditšhelete le lepokisi le dibibele, tšhelete ya ka ya bomiliyone e be e sepedi. Ndzi wa sele ndzi nga hina movha. Ke be ke šetše ke se na le koloi. Ndzi nga hina mali. Ke se na le tšhelete. Mara ndzi twa rito loko bokisi la mali kumbe la mabhayibele. Ke kwa lentšu le re lepokisi la tšhelete goba la dibibele. U khetha lefe? O kgetha lefe? Se mina a ndzi yi kanakanangi. Nna ga ka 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 dikadika. Tanani mi ta tshama ke. Bjale. Ndzi ho sukuma a ndzi te ndzi langa yini kokwalaya. Ke dio emelela, ga ke a tseba gore ke lata eng gare mo. Ke ne ke tseba fela ga ka. Ke no ema. A ndzi hlamulanga munhu luya leswaku ndzi khetha yini. Ga sa nka ka fetola gore ke kgetha eng. Ndzi ho sukuma ndzi nyima. Ke ile ka emelela. Se ndzi famba manje. Ka sepela. Munhu luya a nga ndzi vita, a nga ndzi vutisa, a ndzi vona mara mina ndzi wa nga n'wi voni. Motho yo a bego a mpotšiša o be a mpona eupša nna ke sa mmone. Loko ndzi famba ndzi ya ka mabokisi lawa. Ge ke sepela ke ya go mola mabokisi. A nga tivi leswaku ndzi ya ka leyi bokisi. O be a sa tseba gore ke ya ga lefe. Hikusa ndzi n'wi hlamula ka ku ndzi Gobane ga ke a fetola. Ndzi yo fika ndzi teka Bibele. Ke ile ka fihla ka tšea Bibele. Ndzi vonile leswaku loko ndzi ku ndzi khetha Bibele ndzi nga li khomanga, a hi swona. Ke bone gore ge nkare ke kgetha Bibele ke sa e sware, a se tšona. Ndzi yo fika ndzi tata teka Bibele. Ke ile ka fihla ka tšea Bibele. Se loko ndzi teka Bibele. Ge ke tšea Bibele. Mabokisi lawaya ma famba. Mapokisi ala a sepela. Se ku biwa mavoko. Gwa bethwa matsogo. A ndzi va vonangi vanhu lava nga ba mavoko. Batho bao ba bego ba betha diatla ga se ke ba bone. A va hetanga ku ba mavoko. Ga ba fetša go betha matsogo. A nghonyama yo se yi fikile. Tau ya ba setse e fihlile. A nghonyamo leyi. Tau ye. A yi lavi mina. A yi nyake nna. Yi ta ta ndzi wukela Bibele leyi ndzi nga li teka laya. E tla e tlo ntšiela Bibele e ke e tšerego mola lepokising. Ha? I li wuka hi matinyo. A e amoga ka meno a yona. Na mina ndzo li wutla. Le nna ka amoga. Na yona yi li wutla. Le yona ya tšea. Na mina ndzi li wutla. Le nna ka le tšea. A yi lavi mina, hi lwela Bibele. A yi nyake nna, re lwela Bibele. Amen. Amen. Se loko ndzi wutla la wu 4. Ge ke tšeela bone, lekga la bone. Ku na ni xilo xi ngo musi a nghonyama a yi giveli musi. Go ile gwa tla pelwana e nngwe ya re gape tau a e namele mohlare. Ndzo givela ndzi ya hika ka sinya leyi. Ke ile ka namela ke ya godimo. Ni Bibele ya mina. Le Bibele ya ka. A nghala yi ku na mina ta givela. A tau ya namela mohlare le yona. Ka maka. Kasi nghala na yona ya givela. Kgane tau le yona ya namela mohlare. Loko yi fika. Ge e fika. Qonda Bibele. E lebane Bibele. E li wutla. Ya tšea. Na mina ndzi li teka. Le nna ka mo. I li wutla. A le tšee. Na mina ndzi li wutla. Le nna ke le tšee. I li teka. Mara li handzuki. Eupša ga le kgeige se se. Maya ma wona ma tinya nghonyama loko ma luma mo ku Eupša meno a tau a bona gore ge e loma wa kgeila. Mara Bibele a li handzuki. Eupša Bibele se se makatšago. Mara hi lwela lona mina ni Eupša re nghala. lwela yona. Se la wu 4 futhi ko le henhla le. Ana kua godimo la lekga la bone. Loko ndzi li wutla. Ge ke tšea. Ndzo yi khava. A ka e rata. Hi nhloko la. Ka mo hlogong. Yo tawa. A ya wela fase. Ndzi sala ni Bibele. Ka šala le Bibele ya. Ku biwa mavoko. Gwa bethwa matsogo. Vanhu va kona ndzi va nga va voni. Batho ba gona se se makatšago ke be ke sa ba bone. Amen. Amen. Se loko ndzi phaphama, ndzi wa phaphama ndzi. Ge ke phagama, ke be ke phagama ke le godimo ga mohlare le Bibele ya. Amen. Amen. Se ndzi swi vonile loko se ndzi karhi ndzi chumayela. Ke se bo, ke lemogile tabe ge ke gare ke rera. Leswaku ku langisiwa mali ni bokisi. Gore go kgetha tšhelete le lepokisi. Ni Bibele. Le Bibele. A ndzi kombiwa leswaku ka evhangeli ndzi nga rhandzi mali, a ndzi rhandzi rito ra Xikwembu. Ke be ke bontšhwa gore go evangeli ke se ke ka rata tšhelete, ke rate lentšu la Modimo. Nghonyama Tau leyi nga wutla Bibele. Yeo e bego tšea Bibele. A ndzi kombiwa ku hi Sathana. Ke be ke bontšhwa gore ke Sathana. Evhangeli ya mina. Evangeli ya ka. A nga ta yi wutla Sathana. A ka se ke a e amoga Sathana. Amen. Amen. Se hi mukhuva wolowo. Ka yona tsela ye. Ndzi khensa Xikwembu lexi nga ndzi rhuma timhaka ta mina ti hela kwalomu ndzi taka hi kona. Ke leboga Modimo ge a nromile ditaba tša ka di a fela mo ke tšwago. A yi helanga phela mhaka leyi. Taba ye ga se ya fela. Le ya Bibele. Ye ya Bibele. A yi helanga. A ya fela. Se u ndzi tekile munhu loyi. O ntšere motho yo. A ndzi veke elwandle. A ya mpia lewatleng. Laha lwandle li qalaka kona. Mo lewatle le thomang gona. Ku wa bohile ntambu ya ku fana na mi yi vonaka leyi. Go be go go beilwe thapo ya go swana le yela le e bonago. Ntambu leyi i tsemakanya lwandle ya huma ka lin'wana tiko leyi lwandle li helelaka kona. Thapo ye e be e kgaoganya lewatle yo tšwelela ka mošo wola. Se munhu loyi. Bjale motho yo. A ku givela u famba hi ka ntambu leyi ni Bibele la wena. A re sepela godimo ga thapo ye le Bibele ya gago. Loko wo wa. Ge o ka wa. U file. Gona o hwile. Ende ntambu yi le henhla ka lwandle, lwandle li la hansi la. Thapo e mo godimo ga lewatle, lewatle le ka tlase. Se ndzi famba hi henhla ka ntambu. Ka sepela godimo ga thapo ye. Se famba. Ka sepela. Ende u famba katsongo. Ke sepela ganyane. Hikusa ndzi chava ku wa phela. Gobane ke boifa go wa. Loko ndzi ya ndzi ya khupuka. Ge ke ya ke yo tšwelela ka kwa. Ndzi kuma wanuna a tshamile. Ka hwetša monna a dutše. Eka xifuva xa yena ku wa bhaliwe Bibele. Mo sekhubeng sa gagwe go be go ngwetšwe Bibele. Se a ku, Tisa leri la wena ndzi ku nyika la mina. A re, Tliša ye ya gago Bibele ke o fe ya ka. Se ndzi mu nyika la mina, a ndzi nyika la yena. Ka mo fa ya ka, a mpha ya gagwe. Se a ku, Sweswi. A re, Gona bjang? Leswi u nga tamelanga nduku. Bjale ka ge o tlile o sa swara lepara. Se ndzi ku nyika a nduku sweswi. Bjale ke go fa lepara. U tlhela hi yona, u tlhela ya khupuka lomu u taka hi kona, hi ntambu yoleyi. Go oma ka le lepara le goba molamo ka yona thapo ye o tlilego ka yona. Hey! Hey! Ndzi ku ni ta tlhela ndzi swi kota ku famba hi ntambu ku ni ndzi ya fika lomu taka hi kona. Ka ipotšiša gore na ke tlo kgona bjang go sepela gape ke boele kua ke tšwago. A ku tlhela hi ndzhaku. A re, Goma, gomela morago. Se ndzi wa tamele Bibele ni nduku manje. Ke be ke swere Bibele le molamo. Mara se ndzi wa famba lula. Ke be ke sepela ga bonolo. Hikusa se ndzi wa tiyisa hi dyambu laha ka nduku ndzi veka a nduku laha ndzi tiyise hi yona ndza famba. Ke be ke tiišwa ke molamola goba lepara le la ka, gobane ke be ke kgwatha ka lona mo thapong, bjale ke kgona go sepediša. Se loko ndzi ya khupuka. Ge ke yo tšwelela ka kwa. Se ndzi twa rito. Ka kwa lentšu. Loko nduku yoleyo. A re, Molamoo goba lepara le. Loko yi veka ka munhu loyi a vabyaka, u ta hanya. Ge o bea molamoo godimo ga motho yo a lwalago, o tlo phela. Amen. Amen. Yi kona nduku la ka mina. Molamoo o gona mo go nna. Onge mo swi twa phela n'wina. Lena le ka se ke la di kwa. A ndzi le vanhu va nyama n'wina. A ke re lena le batho ba nama. Yi kona nduku la. E, le gona molamo o gona mo. La. Mo. A u nge yi voni. O ka se ke wa Mara yi kona nduku la. Eupša molamo o gona mo. Phela mavabyi ndzi byele ku a ndzi veki nduku leyi laha munhu a ku vavaku kona. Malwetši ke boditšwe gore ke beye molamo goba lepara le mo go baba gona. Ya. Se ndzo veka ka hloko hi nawu. Ke dio bea mo hlogong ka molao. Mara loko munhu ndzi n'wi khoma la ku vavaka kona, pain yi suka same time. Eupša ge motho a lwala ka mo swara mo go babago, aowa, pain e sepela ka yona nako eo. Manje vavasati a hi nge swi endli swoleswo. Go basadi re ka se dire ka tsela eo. Va vabya vabya ka tindhawu ta ku tala. Ba lwala-lwala go ditulo tše dintši. A ti ta hi leyikulu, a mi nge ti tivi. Ditaba tša ka di tšwa kgole, le ka se di tsebe. Amen, bazalwana. Amen. To tiwa hi mina ni Xikwembu xa mina. Di tsejwa ke nna le Modimo wa ka. Mara evhangeli leyi ndzi yi chumayelaka. Eupša efangeli ye ke e rerago. A hi ya mina. A se ya ka. Ndzo rhumiwa yona. Ke dio rhumiwa yona. Amen, bazalwana. Amen. Laha ndzi nga hundza kona hi test, a nga kona nga hundza kona. Mo ke fetileng gona ga meleko, a gona yo a fetileng gona. Loko u hlula ka test ya mivono, u pasile. Ge o fenya go moleko wa dipono, u fentše. Amen. Pasile, o tšweletše. Nje mazitwa bazalwane. Le a nkwana. Na wena. Le wena. Loko u lora na u hlula, vhela u hlulile. A ge u lora u fenya, a le bjalo u fentše. Mara loko u lora na u hluliwa, u hluliwile vhele. Eupša ge u lora u fenywa, aowa, ba go bethile. Loko u lora na u hluleka ku givela tava. Ge o lora o namela thaba o palelwa. Vhele u nga ta famba evangelini. O ka se ke wa sepela mo evangelini. Amen. E vision ya ku givela taba ya fika heka i ku hlula mindzingo ya la misaveni. Pono ya go namela thaba ke go fenya meleko mo lefaseng. Loko u hluleka ku yi givela taba ka vision, vhele u hlulekile. Mo ponong ge o ka palela go namela thaba, a o paletše. Amen, bazalwane. Se ndzi khensa Xikwembu. Ke leboga Modimo. Lexi xi fambako na hina na xi hi testile. Yo a sepelago le rena a re lekile. Amen. Amen. A tlhela a hi hlulela. A buša a re fenyetša. A xi beleni mavoko. A re 2, 13 na 14 ntsena. Dikgoši tša mathomo. 22. Chapter 22. 13 na 14. 13, 14. Yona di balega ka tsela ye. Gomme metseta yola ye a bego a ile go bitša Mika, a bolela le Mika a re, O tsebe gore melomo ya baprofeta e eme ka lentšu le letee le le kgahlišago kgoši. Anke le la gago lentšu le etše ya bona, o bolele tše botse. Mika a re, Ka bophelo bja Morena ke tlo bolela se Morena a mpotšago sona. I ri yini hi mahungu lamanene? Murhumiwa loyi a nga ya a ya vitana Mikaya a ku ka yena, Yingisa, vaprofeta va vulavurile hi nomo wun'we, hinkwavo va tivisile hosi leswo saseka. Na wena ke, vulavula ku fana na vona, u tivisa hosi leswo saseka. Mikaya a hlamula a ku, Ndza tiyisa emahlweni ka hosi Xikwembu lexi hanyaka, ndzi ri, Leswi Xikwembu xi nga ta ndzi tivisa swona, hi swona ntsena leswi ndzi nga ta swi vula. Hi khongeleleni. Matimba hinkwawo, Hosi Xikwembu lexi hanyaka, wena n'winyi wa tifihlakalo, Hosi Xikwembu xa tintswalo, na le ka majambu ya namuntlha, Hosi ya matimba hinkwawo, ku rhamba Hosi ya matimba, ku Xikwembu xa matimba hinkwawo, yehlisa mbiko ya le kaya tilweni, vulavula Xikwembu xa matimba hinkwawo, vulavula Yehovha, nga ko sungula ku vulavula ka majambu ya namuntlha, nga ku wa gcina futhi Xikwembu xa matimba hinkwawo, Bava Xikwembu ha khongela mahlweni ka wena Hosi ya matimba hinkwawo, bava hi leri vandla ra wena Hosi ya matimba hinkwawo, bava hi leri hinkwerhu hi tshamile mahlweni ka wena Xikwembu, bava hi lava ku yingisela timhaka ta le tilweni Xikwembu, hi lava ku yingisela bava Xikwembu xa matimba hinkwawo ku ri wena Hosi ya matimba u vulavulaka yini. Ha khensa Hosi Yesu. Evitweni ra matimba ra hosi Yesu, amen. Amen. Siku. Thapameng ya letšatši. Hi ta vulavula hi munhu wa ku rhumiwa. Re ile go bolela ka motho yo a romilwego. Ku na ni munhu wa ku famba a nga rhumiwanga. Go na le motho wa go sepela a sa rongwa. Munhu wa ku famba a nga rhumiwanga. Motho wa go sepela a sa rongwa. O penga-penga a tiyela laha a ku lavaka yena. O dio sepela-sepela kgeu-kgeu a ya ka moo a nyakang gona. Mara munhu wa ku rhumiwa. Eupša motho wa go rongwa. O ya laha a nga rhumiwa kona. O ya moo a romilwego gona. Amen. Amen. A ya siya mbiko laha a nga rhumiwa kona. A yo tlogela pego moo a romilwego gona. A yi tiveni mhaka leyi. A re tsebeng taba ye. Ku na ni titsumi le tilweni. Go na le mangoloi kwa legodimong. Ti tirha mintirho ya ku hambana-hambana. A šoma mešomo ya go fapana. Mara tsumi Gabriele. Eupša lengoloi Gabriele. I tsumi ya ku rhumiwa hi Xikwembu. Ke lengoloi la go rongwa ke Modimo. A nga jiki laha a rhumiwaka kona. Eupša ga a gome mo a romilwe gona. Amen, bazalwana. Amen. Futhi a nga pfumeli ku lahlekeriwa hi 1 second. A dumele go lahlegelwa ke metsotswana. A nga se ka fikisa mbiko laha u yaku kona. A ešo a fihliša molaetša mo o yago. Amen, bazalwana. Amen. Ku rhumiwa ka Gabriele. Go rongwa ga Gabriele. A ya ka Daniele. Go ya go Daniele. U fikile a khomiwa emkhathini. O fihlile a swarwa kwa lefaufaung. Hi Sathane ni titsumi ta yena. Ke Sathane le mangoloi a gagwe. Ti ku nga hundzi u ya ka Daniele u fambisa Modimo. Gore o se kwa feta o ya go Daniele mohlanka wa Modimo. Mara hi ku Gabriele u rhumiwile. Ka lebaka la gore Gabriele o rumiwe. A nga tlhelanga ya tilweni a nga yisanga mbiko. A sa nka boela legodimong a sa iša molaetša. Mhaka hileswaku Gabriele a a rhumiwile. Taba ke gore Gabriele o be a romilwe. Ku rhumiwa. Go rongwa. Ni ku tifambela a swi fani. Le go itshepelela ga di swane. Ku chumayela. Go rera. U yo rhumiwa. O romilwe. Ni ku tichumayelela a swi Le go fani. itherela ga di swane. Emadyambu ya siku. Thapameng ya letšatši. Hi twa hi muprofeta wa ku rhumiwa. Re kwa ka moprofeta yo a romilwego. Li ri Bibele. E re Bibele. Ahabe. Ahabe. I li hosi yo ka li nga chavi Xikwembu. E be e le kgoši ya go sa boife Modimo. A hosi leyi. Kgoši ye. Yi wa ti lavela vaprofeti va yona. E be e ti nyakela vaprofeta va yona. Va 400. Ba 400. Lava va nga fambisana ni vutomi bya yena. Bao ba bego ba sepetšana le bophelo bja gagwe. Mhaka leyi, bazalwana. Taba ye, Bakriste. I ku ve munhu a fambisana ni leswi a swi lavaka. Ke go ba motho a sepelelana le tšeo a di ratago. Ahabi. Ahabi. Vaprofeta va 400. Baprofeta ba 400. A va mu chumela leswi a swi rhandzaka. Ba be ba rera tšeo yena a di ratago. A va mu nyika mibiko leyi a yi tsakelaka. Ba be ba mo fa melaetša yeo a e nyakago. Li ri Bibele. E re Bibele. Loko nyipi yi huma ku ya lwa le Ramotea wa Giliyadi. Ge ntwa e tšwa go yo lwa kua Ramotea wa Giliyadi. U vitanile vaprofeta va yena va 400. O biditše baprofeta ba gagwe ba 400. A ta va vutisa ku hi nga famba hi ya lwa xana? A tla ba botša gore na re ka ro lwa na? Li ri Bibele, vaprofeta lava. E re Bibele, baprofeta ba. Lava a va rhandzaka. Bao a ba ratago. Na vona va mu rhandzaka. Le bona ba mo ratago. A va ha profetanga mhaka ya Xikwembu. Ga ba profeta taba ya Modimo. Va profetile favorism ya ku mu rhandza. Ba profetile taba ya go bontšha go rata yena. Amen, bazalwana. Amen. Va ku famba, hosi u ta hlula. Ba re sepela, kgoši o tla fenya. Phela tinchumayelo leti. Ye ke thero tše. Ti li fambani tilweni mi ta nghena. Di re sepelang legodimong le tloga le tsena. He vaprofeti. He vaprofeti. Hi byele ntiyiso. Re botšang therešo. Hi ta nghena tilo xana? Re tlo tsena legodimo na? Na hi ambala mabhuluku xana? Re apala marokgo na? Va ku fambani mi ta nghena. Va re sepelang le tla le tsena. Va profeta leswi vanhu va swi rhandzaka. Va profeta tšeo batho ba di ratago. Hi byeleni vaprofeti. Re botšeng vaprofeti. Hi ta nghena tilweni xana? Re tlo tsena legodimo na? Na hi bolela misisi leyi rhuketiwaka. Re bofa meriri ye e rogakang. Va ku bohani misisi mi ta nghena. Tlemang meriri ye, tlemelela meriri ye le tlo tsena. He va. Vaprofeta. Ye baporofeta. Hi profeteni. Re porofeteng. Hi ta nghena tilo xa. Ile o tsena legodimo na. Loko hi kereka na hi ti oswela. Ge re ga re kereka re ga re otswa. Va ku ya. Ee. Xikwembu xi te loko u tshemba Yesu u ta khomeliwa, hosani mi ta nghena. Modimo o rile ge o tshepa Jesu o tlo lebalelwa, wena o tswa o tlo tsena legodimo. Futhi nawa wa ha ri kona. Molao ha o sa le gona. Yesu u tlhele nawu. Jesu o bolaile molao. U ri loko u pfumela ka yena swilo hinkwaswo se swi lulamile. Ge o dumela go yena dilo ka moka di lokile. Vaprofeti lava Baporofeta ba a va tsakisa Ahabi. Ba be ba thabiša kgoši Ahabi Ditshomelo tša yena. Ka dithero tša gagwe. Amen bazalwane. Amen. Se Ahabi Bjale Ahabi a tshemba ku loko a famba u ta ya hlula. A dumela, a ba le tumelo ya gore ge a sepela o tla fenya. Vaprofeti va yena Baporofeta ba gagwe va n'wi byela ku u ta hlula. Ba mmotša gore o tla fenya. Kanti vaprofeti lava Eupša baporofeta se va muprofeta favorism ba a va setse ba n'wi no byela swa Xikwembu. porofeta ba mo rata, ba sa porofeta tša Modimo. Hi yo mhaka swi humelelaka misaveni Ke nyamuntlha. ka lebaka leo di tšwelelago lefaseng lehono. Vachumayeli se va chumela favorism. Bareri ba setse ba rera ka mokgwa o ba ratago. Va favor a favorism ya leswi munhu a swi hanyaka nyamuntlha. Ba rera tšeo motho a di ratago goba a di phelago. Loko muchumayeli a fika laha a nga vitaniwa ku ta chumayela kona. Ge moreri a fihla moo a biditšwego go tlo rera A gona. kuma vanhu va gqokile mabuluku. A hwetša batho ba ikaparetše U marokgo. fika a va favor. O fihla a ba A ku mi papatletša. gqokile kahle A re le n'wina. apere gabotse lena. Yesu u lava mbilu. Jesu o nyaka A pelo. teka munyikelo a famba. A tšea moneelo a sepela. Va n'wi vitana kun'wana. A mmitša go gongwe. A ya kuma leswaku vavasati ni vanhwanyana a va pfalanga misisi. A hwetša gore basadi le banenyana ba khurumele. A ku ya. Ee. Mangwana n'wina mi gqokile kahle. Wa bona lena le apere gabotse. Leswaku mi nga pfalanga misisi. Ge le bjale ka gore le sa I swikutu kutu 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 Ah, swi na ke tša lexi. dibotse botse botse Mina botse. nghena tilweni Le n'wina. ile tsena legodimo. U fevha leswi a fika ka swi kuma kona. Ee, o feiba tšeo a di fihla Va wa di nyisa hwetša. munyikelo va mu nyika. A ntšha moneelo ba re A phu. huma a famba. A tšwa a U sepela. famba a fevha vanhu leswi va swi O rhandzaka. sepela a feiba batho ka tšeo ba di ratago. A ya fika ka lava nga pfala misisi hi xigqoko. A fihla ga bao ba khurumelago. Va nga hambalanga mabuluku. Ba sa aparego A marokgo. ku ya. A re, ee. I swikutukutukutu swi Ah, lexi. ke tša dibotse botse botse N'wina mi botse. gqokile kahle. Lena le apara gabotse. Amen bazalwane. Amen. U va fevha leswi vanhu va nga O xiswona. ba rata ka gore ba apere tšeo ba di nyakago. Vaprofeti lava Baporofeta a va ba. endla tano ka Ba be Ahabi. ba dira bjalo go Ahaba. Va n'wi fevha leswi a swi rhandzaka. Feiba ka tšeo a di ratago. Kanti vo n'wi dlayisa Ge Ahabi. ba mmolaiša Ahaba. Amen bazalwane. Amen. Ka ka ndzi mi chumayela. E reng ke le rere. Evhangeli ya favorism ya dlayisana. Evangeli ya gore favorism ya bolaišana. Amen. Hi yona mi yi lavaka la misaveni phela. Ke le e nyakago mo lefaseng le. Leyi ya ku ni favor swilweni swa n'wina. Ye ya go le favor dilong tša lena. Hi yona mi yi lavaka phela n'wina. Ke yona e le e nyakago lena. Amen. Mara ri ri Bibele. Eupša e re Bibele. Ku yini wanuna wun'we. Go be go na le monna o tee. Loyi a nga tele hi moya wo kwetsima. Yo a bego a tletše ka moya o mokgethwa. Loko a twa vaprofeti lava. Ga a ekwa baprofeta. A ku, va ku famba ni mi ta hlula. Sepelang le tlo fenya. O yala yena. Yena o ganne. Vito la yena ku li Josafati. Leina la gagwe e be e le Josafati. A ku ndza yala. A re ke a gana. Hambi leswi va nga 400. Le ge e le ba 400. Va ku hi famba hi ta ya hlula. Ba re sepela re tlo Mina ndza yala. Eupša nna ke a gana. A ku na muprofeti wa Xikwembu xana? Na ga go sa na moprofeta wa Modimo Oh, na? haleluya bazalwane. Amen. Ku na ni nkarhi Go na le nako laha munhu a faneleke ku ve ni moya wa Xikwembu. mo motho a tshwanelago ke go ba le moya wa Modimo. Wa ku papala tichomele ta ku fa. Wa go lebelela dithero tša go Ni hwa. tichomele ta ku ku yisa Le tiheleni. dithero tša go go iša Je mi diheleng. kona tendeni Na na? le gona na? Josafata a ni moya wa Xikwembu. Josafate o be a na le moya wa Modimo. Wa twa ku vanyingi vona. Wa kwa gore ke ba bantši. Ene va fakazelela ku hi ta hlula. Ene ba thekgana gore ba tlo Mara hlula. moya wa Xikwembu ka mina. Eupša moya wa Modimo Wa yala. wa gana. U le ka munghani wa yena. Gore go mokgotsi wa gagwe. He wena Ahabi. Ee, Ahabi. A ku na mun'wana muprofeti wa Xikwembu Ga go xana? sa na o mongwe moprofeta wa Modimo na? U ri u kona. O re o gona. Vito la yena hi Mikhaya. Leina la gagwe ke Mika. N'wana i mani? Ngwana i mang? Mara mina nga tiprofeti Eupša kahle. nna ga a mporofete Mi kona gabotse. bazalwane na? Gona na? Ka ke ndzi chumayela. Ke rera. Loko ti ta a ti chumayela. Ge dithero di etla Ni ti mo, pfuxelela. Ni ti tsošeletše. Leti ta mabuluku. Tše tša marokgo. Ta ku mi fambisa na Tša go le sepetša le Dikereke poloko. tša n'wina. Dikereke Ti tša teka rena. yi fambeni. Di re a re yeng. Chumeli ya kahle yi Thero fikile. ya go Mara loyi a nga ni tla moya. Eupša ya nago le Wa moya. Yehovha Xikwembu. Wa Modimo. U ta fika a yingisela. O tla fihla A va teng. hayi kona. A re aowa. A hi yona leyi. A hi yona. Mina ta famba. A tšwa sepele. Ti tata phela ti chumayela. Dithero dichumayelo di tlotla. Maona leyi ya mbata leyi. Le a bona ye ya gambata. Mota hi kani. Re fletla ka kgang. Van'wana loko hi famba pfuxele ta sala va nqumiwe tikerekeni ta vona. Ba bangwe ge re sepela ba ile go kgaolwa kwa dikerekeng tša bona. Van'wana ba bangwe loko vo singita a ku ndzi hanyile tendeni. Ga ka ba bolela gore ke phetse kwa tenteng. Va ta chumela hi yena vhiki hinkwalo. Ba ile go rera ka yena beke ka moka. Amen. U ta ku loko mpfulisa nyima phuluphete a xayina hi yena. Moruti o tla re ga a ema phuluphetheng a phadima ka yena. Ni message a nga ta yi kuma. U ta kuma ya ku bukutela munhu loyi a nga atendeni ya mbala. Le lentšu a ka se ka le bolela, o tlo rerela, o tlo rera ka motho a ye go Ni kona tendeni na? Na le gona na? A ndzi yi vanhu va va chumeli va favorism. A ke re batho ba ya ka dithero tša go rata. Ba va favor leswi va swi hanyaka. Ba favor ka tšeo ba di phelang. Ba favor leswi va swi chumayelaka vona. Ba favor ka tšeo ba di rerang. Le ri Bibele. Le ri Bibele. Aha, mchanga loyi Ahabi. Mosotho ya Ahabi. A rata baprofeti ba ku mu fefa ka swidyoho swa yena. O be a rata baprofeta bao ba mo thegago dibeng tša gagwe. Va nga mu byeli ku lexi dyoho lexi. Ba sa mmotse gore se ke se. A rhandza vona. O be a rata bona. Ni nyamutlha misava leyi. Le le kona lefatshe. Yi rhandza ku chumayela leswi va swi hanyaka. Rata go rerelwa ka tšeo di le phelago. Ku va byela ku lexi dyoho vanhu a va lavi. Ba botša gore se ke sebe. Ni kona tendeni na? Le gona na? Mara mafavorism ya ku favor leswi u swi hanyaka u ta va rhandza ngopfu u tlo va rata kudu u ze u teka ni mali ya ku gcina u va nyikelela tšea le tšhelete ya mafelo mara ka ke ku byela tshiki wa wani go botša tshiki famba na yena tiheleni sepela le yona diheleng Xikwembu Modimo a swi na favorism a na go favora batho. Loko u ta swi vona ku Xikwembu a xi na favorism, ge o nyako bona gore Modimo a na favorism, ku hava muprofeti emisaveni a nga fambi ni Xikwembu a xi vone matiko ku fana na Muxe. A gona moporofeta mo lefaseng yo a ilego a bona Modimo ka mahlo go tshwana le Moshe. Hi Muxe fela. Ke Moshe fela. Mara Muxe, eupša Moshe loko a dyohele Xikwembu, ga a senyeditše Modimo, a kombela a hundza a nghena Jordani, a kgopela gore a fete Jordani, Tiko he u ndzi dyohelile le matini wena, a re he u senyeditše kua leswikeng metsi, a wu qolisanga wena, eupša wa kgopela u nga singiti u yi bala mhaka yoleyo, u se kwa bolela taba ye, wena ni ta ku dlaya u nga ta nghena Jordani, ke ile go bolaya o ka sa fihle kua, ni loko xi n'wi dlele, ke nnete o mmolaile, u ile a tshama 1500 years ka waiting trial, o ile a dula 1500 years go waiting trial. A ti na favorism Xikwembu. Modimo a na go kgethollwa. Byo vona vachumeli va nyamuka favor ku xidyoho. Ke dio bona bareri ba lekhone ba favor go sebe. Ba favor tichumayela. Ba favor di. Ba favor kereke. Ba favor kereke. Ba favor bazalwana. Ba favor bazalwana. Ba la ku va dlaya ku va nyika timali vona ba tiheleni. Ba nyaka go ba bolaya ka gore ba ba neelele ka ditšhelete bona ba e Ni kona bazalwana. Le gona na. Le ri Bible. Bibele. Ee, a ku na mun'wana muprofeta wa Xikwembu. A na, a ku na yo mongwe muprofeta. U ri Ahabi u kona. O ri Ahabi u kona. Mara mchangana wa mina nga ti profeta kahle. Mosotho yo nna ga profeta gabotse. Ya. Ya. A na mfundisi Mbata mina ndzi mi la ekerekeni ya mina. Moruti Mbata a ke mo nyake kerekeng ya. A nga chomeli kahle. A rere gabotse. Oh. Ya. U lava ndzi fefa unghwava bya yena. O nyaka ke feibe botswa bja gago goba bja gagwe. U lava ndzi famba tichumela ta yena ta ku bola? U nyaka ke feibe dithero tsa gagwe tsa go bola? Vhela a ndzi laviwi mina. Ke nnete a ke rate. Two, a ndzi lavi ku laviwa vhela. Ebile a ke nyake go ratwa. Amen bazalwane. Amen. Ku rhandziwa i nghozi mani. Ee, go ratwa. Tichumayela. E re ke rere. Le Nkowankowa le. Kua Nkowankowa. Hi fikile kuma a Puxele Stadium. Re fihlile re hwetša Tsošeletšo Stadium. Hi fika hi nyika hi veka tenda. Ra fihla ra bea tenda. A ta mfundhisi wa le stadium le. Oh, moruti wa kwa stadium. A ku tanani mi ta a hi fambeni le stadium. A re sepeleng re ye kwa stadium. Hi ku ha famba ha ta. A re sepela re a tla. Ha ta. Re a tla sepela. Famba. Re a tla. A huma a famba. A tšwa sepela. A ya dzuka matiko a hi. A ya bula mahlo a re re. Hi nga ka pfuxelelo ya ma MC ni ma cross leader ma buluku. Re ka ya go tsošeletšo ya di MC le di chorus leader tša mabruku. Va gqokile ma mini skirt loko se va jaiva u nga ku i xipotini mathanga mo hatima hinkwako la. Ba apere di mini skirt ge ba bina aowa dirope tše di dio šala kgakala o kare ke disco. Hi ya kwalaho hina. Re ye gana mono ruri. A hi yanga hina. A re ya re. A hi yanga. A re ya. Mara lava nga. va fepa hinkwavo a va yile kona. Eupša bao ba bego ba ba thekga ba be ba ile Va za tikerekeni va ku pfuxela le stadium yanani ya le tendeni mi nga yi. Ba bolela ba re, "Ei, tsošeletšo ke ye ka stadium yela ya tenteng, le se ke la ya." Hi ku ina. Ra re ee. Fela lava taku tendeni va bole mavito tilweni. Bao ba tlago tenteng ba ngwetšwe maina legodimong. Amen mazalwane. Amen. A yi ngheni noma ngubani tenda leyi. A yi ngheni noma yimani la. A le tsene ke yo mongwe le yo Na mongwe. n'wina mi nghenaku ka tenda leyi. Le lena le tsenago Mi yo hlawuriwa Xikwembu. Le dio kgethwa ke Modimo. Mi kona bazalwane. Le gona na? Tiko la n'wina li tele. Tulo ya lena ke e kgolo. A li ta, a va nge ngheni la. Ba ka sa tsene. Va yi twa, a va nge ngheni la. Ba kwa, eupša A va hlawuriwanga volavo. A ba kgethwa ba. Loko u tata tichomela ta ku va fefa. Ge o etla dithero tša go ba favor. Va va fefa swidyoho swa vona. Ba ba favor go le dibe tša Va bona. ta tala ku za ku halakela. Ba ile tlala go ba go tshologa. Mi kona bazalwane Le gona na? na? Baprofeti lava. Baprofeta. Va fefile Ahab. Ba favile Ahab. Se Josafata ku no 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 no. Josafata a re aowa. Ndzi lava muprofeta wa Xikwembu. Ke nyaka moprofeta wa Modimo. A ku u kona mara lweyi a nga kona a nga lulamangi. O gona mara yo a leng gona ei ga a loka. Munhu wa ntiyiso vhela a nga lulamangi. Ah, motho wa therešo gape ke nnete ga a loka. Mi kona bazalwane. Le gona na? Yo munhu wa ntiyiso a nga lulamangi. Motho wa therešo ga a loka wa Hi yo nnete. mhaka va ngo a ndishi ya ku saseka a yi jeli. Ke ka lebaka leo ba rego sebjana se sebotse a re jele go sona. Munhu wa Xikwembu loyi a rhandzaka Xikwembu a nga hanyi nkarhi wa ku leha. Motho wa Modimo ga a phele nako e telele. Hikusa vanhu a va mu rhandzi mara u tamele ntiyiso. Ka gore batho ga ba mo rate ka gore o tshwere nnete. Tingusangusa ti hanya ngopfu. Hei, dingusangusa dipoo di phela nako e telele. Kasi ti hanya ngopfu leswaku ti dya tshombo ya vona ya ku gcina. Ke di phela nako e telele ka lebaka la gore di ja lehumo la bona la La ku hetela. la mafelelo. Manzitwa musa. Lenkwana. Hina hi hatla hi suka ku za tshomba la hina yi kona la. Rena re phakiša re feta ka gobane lehumo la rena le gona mo. Yena a nga tatiwa ku dya tshomba la misava leyi. Yo a tloditšwego go ja lefa la lefase le. U hanya ngopfu musa mo ku wa ya kateka ku va nga chumayeli swona. La ba la makala la re ke ka lebaka la nga hlogonolofala ka gore ga re re tšona. O heta tshomba la yena. O fetša lehumo la gage mo. Leta a ku gwendele. A re bu. Aha. Li ri Bibele. E re Bibele. Josafat. Josafat. A ku ndzi lava muprofeta yelweyo. Ke nyaka muprofeta yena yo. Hi ta twa muprofeta wa Xikwembu. Re tlo kwa muprofeta yo wa Li ri Bibele. E re Bibele. Va rhuma mun'wana muprofeta. Ba roma muprofeta yo. Va ku famba vitana Mikhaya n'wana Imana. Ba re sepela o bika Mika ngwana Imana. Se ya suka manje. Ah, ya. U rhumiwile murhumiwa. O romilwe. Loko a fika. A ga fika. A ku ndzi rhumiwile. A re ke romile. U ri muprofeti. O re muprofeti. U rhumiwa hi mani? O romile ke mang? A ku i hosi Ahabi. A re ke kgoši Ahabi. U na hosi Josafat. O na le kgoši Josafat. Ba ku lava le. Ba go nyaka kwa. A ga e famba. A re a re sepele. A ku ya. Ya. Mara wa tiva ku swini? Wa tseba gore ke? Hosi yi vitile vaprofeti va yona va 400. Kgoši e biditše baprofeta ba yona ba 400. Leswaku va muprofeta ku u ta hlula le nyipini ya Remotea wa Giliyadi. Gore na o tlo hlola, o tlo fenya kua ntweng ya Remotheo wa Giliyadi na? Se hinkwavo va profetile ku u ta hlula. Ka moka ba porofetile gore o tla fenya. U ri Mikhaya. O ri Mikhaya. He wena xiphukuphuku ndzi wena. He wena setlaela teng. Mina ni ta ba leswi Xikwembu xa mi byela swona. Nna ke ile go bolela seo Modimo a tlogo mpotša sona. A ni nga ta nyima ni vanghani wa wena mina. Nka se ke ka ema le bakgotsi ba Amen, ba- bazalwane. Amen. Hikuva Xikwembu xi ndzi rhumile ku profeta vito ra Xikwembu. Gobane Modimo o nromile go profeta lentšu la gagwe. Vana va Xikwembu. Bana ba Modimo. Loko ni mi chumayela, chumayela rito ra Xikwembu. Ge o le moreri, rera lentšu la Modimo. Va ni nyenya, a va ni nyenyi, tshama ka rito ra Xikwembu. Ba le nyenya goba ba le rata, dula godimo ga lentšu la Modimo. Mhaka Xikwembu xi lava munhu a tiva ntiyiso. Fela Modimo o nyaka motho a tsebe nnete. Xikwembu xi lava munhu mi chumayela ntiyiso. Modimo o nyaka gore o rerele motho therešo. A hi leswaku loko chumayela ntiyiso mi ta hundzuluka, ne? A se gore ge re rera therešo le tlo sokologa ka Mara moka. ka Xikwembu xi tsakela munhu a byeriwa ntiyiso. Eupša Modimo o thabela ge motho a botšwa therešo. Loko ndleve yi twa ntiyiso. Ge tsebe e kwa nnete. Ndleve yona yi nga twa ntiyiso. Tsebe yona e le kwilego Hi yona yi ta n'wi faka ka judgment emahlweni ka Yona e Xikwembu. tlo go mo lahlela kahlolong pele ga mahlo a Modimo. Amen, bazalwane. Amen. Se loko Xikwembu Ge Modimo. xi jaja munhu a nga twa ntiyiso. A ahlola motho ya kwilego therešo. A xi hlupheki. A tshwenyege. Nete a fika. A fika. Xi ku yi twile ntiyiso wena. A nnete o e kwele. Famba lahaya. Sepela kua. Loyi a kalaka a nga yi twanga. Yo a sa ka go a ekwa. A se a nyima a jajiwa. A fihla a ema a ahlolwa. Mi kona bazalwane? Na le gona. A hi leswaku hi chumayela. Mo swi yala i kinga ka hina i kinga. A se taba ya gore ge re rera le gana goba le dira bjang, a se bothata go rena. E-e. Aowa. Hina nandzu wa hina ku ve chumela tiso. Molato wa rena ke gore re rere nnete. Loko u za u yi twa, Ge o e kwele, u nghenile ka judgment. o tsene katlholong. Timhaka ta wena timbirhi, Ditaba tša gago ke tše ku va u pedi, teka tiso ke gore o tšee nnete kumbe u famba ni judgment. goba o sepele katlholong Tsena. fela. Mi kona bazalwana? Le gona na? Leri Bibele. Leri Bibele. Ndzi ta ndzi ta bala leswi Xikwembu xa mi byela swona. Ke tlo bolela seo Modimo a tlago mpotša. A ndzi nga ta bala leswi wena u swi balaka. Nka se bolele tšeo wena o mpotšago. U rhumiwile masikhaya. O rhumilwe. Munhu wa ku rhumiwa u fanele ku ya bala tiso la nga rhumiwa Motho yo yona. a rumilwego o swantše go bolela nnete ya a rumilwego. Vachumayeli nyamutlha a va ha rhumiwanga. Bareri lehono ga ba sa Hi yo mhaka va hundziselaka evhangeli. Ke ka fao ba sokollwago efangeli. Va tifambele ku rhandza ka vona. Ba sepela ka go rata ga Mara bona. loyi a nga rhumiwa nga cinci. Eupša yo a rumilwego ga U vula leswi a nga rhumiwa O swona. bolela tšeo a Mi kona vazalwane na? Le gona na? Ni n'wana wa wena ku mu Le rhuma. ngwana wa gago U ta va leswi u nga mu rhuma O ile swona. o bolela tšeo Hikusa u yo rhumiwa. Gobane o rumiwe. Kumbe swa vava. Wa vava. Wona loko u rhuma n'wana. O ge o romile ngwana. U ku famba byela mhaka ximanimanyana. A sepela o botša mmamama. U ku la hi ta ku hlangana ta mbhukutela. Gore mo re tlo kopana gona le o ka sa mele jwang. Xin'wanyana xi ta bala swoleswo. Ngwana o ile o bolela ka yona tsela Loko eo. mama la a to kuma ku ta bhukutela. Mma o re mo a tlo kopana le wena jwang. Hambi loko a ku mama wena wa hlanya. Le ge a re mama ga Mara xin'wana na xi wulile xi rhumiwile mositshava. Ngwana o tlo fihla a bolela o romilwe. Amen bazalwane. Amen. Hambi loko mo ku hahlanya Le hina. ge o re wa gafa. Mara ni rhumiwile. Eupša go rongwa gona. Oh hallelujah bazalwane. Amen. Hambi loko mi yi yala Le ivhangeli. ge le e gana e fa. Mara ndzi rhumiwile. Eupša ke romile. Hambi loko mi yi sola. Le ge le e sola. Musi ndzi rhumiwile. Ke romile. Hambi loko mi ndzi zonda. Le ge le Ndzi rhumiwile musi. Ke romilwe nna. A hi mina. A se nna. Loyi a nga ndzi rhuma. Yo a nrhumile. Ndzi ba leswi a nga ndzi rhuma swona. Ke re bolela tšeo a nthomilego. U ri Mikhaya. O re Mikhaya. Ni ta ba leswi Xikwembu xi nga ndzi rhuma swona. Ke tlo bolela tšeo Modimo a nthomilego tšona. A mchangana loya wa nguzanguza a vhela swi twa ku swilo swi onhekile. A nguzanguza yela ya Mosotho a nama a bona gore taba di senyegile. Ma tiva ku why ya ku vula leswi swi nga profetiwa hi vangani? Le a tseba gore nka lebaka la eng a re bolela tšeo di boletšego ke bakgotsi ba ka. I chumayelo ya nyamutlha. Ke thero ya lehono. Loko pfuxelweni i fika. Ge tsošeletšo e fihla. Tinceku ta Xikwembu Bahlanka ba Modimo. ti langutele ku chumayela leswi vona va swi chumayelaka. Ba lebeletše gore o rere tšeo bona ba di rerago. Which is wrong. Di phošagetše. Ni ta chumayela njhani leswi va swi chumayelaka? Ke tlo rera bjang tše ba di rerago? Ndzi ta swi tiva njhani ku va rhumiwile kwihi? Ke tlo tseba bjang gore bona ba romilwe kae? Mi kona bazalwane? Le gona na? Hikusa hi rhumiwa hi tele. Gobane re rongwa re le ba bantši. Hi rhumiwe hi tele laha filidini la. Re rhumiwa re tletše mo tulong. Loko se hi rhumiwile. Ge re rhumilwe. Van'wana va fika va hluleka leswi va nga rhumiwa swona va teka swa vona. Ba bangwe ba fihla ba palela ba tšea tša bona. Mi kona vana va Xikwembu? Le gona na? Hi yo mhaka munhu ku laka a vula leswi a nga rhumiwa swona yena. Ka fao motho o swanela ke gore a bolele tšeo a romilego. Ene loko a fambile leswi a nga rhumiwa swona a nga ta cinca ni. Ga a sepela ka tšeo a romilego tšona a ka se. Mi kona vazalwane na? Le gona na? Va kona ka tiko ra n'wina. Ba gona tulong ya gago. Lava chumeleke evhangeli ya ku rhumiwa hi Xikwembu. Bao ba rerago efangedi ya go rongwa ke A va cinci ka ntiyiso. Ga ba fetoge nneteng. Amen bazalwane. Amen. A va bali ku Xikwembu xi lava mbilu ni. A va bolele gore Modimo o nyaka pelo. Nyama ya wena nga yi lavi Xikwembu. Nama ya gago Modimo ha Va e lavi. kona ka tiko leri. Ba gona. Va rumiwile volavo. Ba rumilwe ba. Amen bazalwane. Amen. Ene ta va kuma va ri vatsongo. O tlo ba hwetša e le ba A bannyane. 400. 400. Ya phakazelana hi mabuluku. Ya pakelana ka Ya mariri. phakazelana hi ku Xikwembu xi lava mbilu. Pakelana gore Modimo Ya o nyaka phakazelana hi pelo. misisi mi yi Ya phakazelaka. pakelana ka meriri ya Ke mi kona bazalwane na. Le gona na? Vatsongo lava yalaka. A ke ba bannyane Ene ba ba- volavo vatsongo. Bona ba ba Hi vona va bannyane. nga temela ntiyiso Ke bona phela. ba swerego nnete. Se mongwe na mo bona saka ha. Lena le bona nkare ha. Kereke leya. Kereke ela. Ya qoka mabruk. E Ne leya. apara marokgo. Ya qoka mabruk. E apara Ne marokgo. leya. Le ela Ya e qoka apara mabruk. marokgo. Na leya. E Ya apara qoka mabruk. Na leya. Ya E qoka apara mabruk. marokgo. Na leya. E famba half naked. Ah, e sepela e Nje ponoka. Xikwembu xi nga yenga hinkwato kereke leti ti ya nghena tiheleni leti. Modimo a ka dira ka moka dikereke tse di a di a tsena diheleng tse. Ha lavaya va hafa lava. A lava bale ba hlanya. Kahle ndzi mi byela revelation. E reng ke le botše kutullo. Xikwembu. Modimo. A xi chavanga ku heta misava ya Noah. Ga tšhaba go fetša lefase la Noah. A xi chavanga leswaku vanhu va bihile hinkwavo. Ga a ka a tšhaba ka gore batho ba dira bobe. Xi va hetile hinkwavo ku pona munhu mun'we ni vana va yena ni vasati va yena. O ba feditše ka moka gwa phološwa motho o tee le bana ba gagwe Xi li Xikwembu. le mosadi. Gore Modimo, Ka misava ya ku biha, lefaseng le lebe, wena Nowa ndzi ku kuma u lulamile. Wena Noa, ke go khwetša o lokile. Wena ni vana va wena, wene le bana ba gago, ni nsati wa le wena, mosadi wa ni vamakoti va le wena, bomakoti ba gago, ndzi mi kuma mi chava mina Yehovha ke Xikwembu. Le khwetša le tšhaba nna Modimo. N'wina va 80, lena ba ti akelani nghalava mi ta pona. Agang sekepe le tlo Ndzi phologa. lava ku dlaya misava hinkwayo ni swiharhi ni vanhu hinkwavo. Ile o bolaya lefase ka moka le diphoofolo ka moka. Mara Xikwembu Eupša xi Modimo- tsakile leswaku xi kumile wun'we wa ku lulama. O thabetse gore o khweditše motho wa go loka. Amen, bazalwane. Amen. Na loko xi vuya Xikwembu, Le ga boe, a xi nga ta tsekela vanhu va ku tala. A ka se ka thabela ba Loko bangwe. ka misava lexo kuma 10, Ga a khwetša ba lesome mo lefaseng le, na ku loko xo kuma 20 le ga a ka khwetša 20 kumbe 200, goba 200, xi winile ngopfu Xikwembu. O thabile kudu. Hambi misava ya Nowa Le lefatshe xi nga la kuma 8, xi a tsakile. khweditše go ba seswae, o thabile. A yi fambeni Gomora. A Mara re sepeleng Gomora. Loko xi nghena Gomora, Ha tsena leri Gomora. Bibele Leri Bibele. wa ni 2.5 million. Go ba go na le 2.5 million. A xi tsenga ku heta misava Xikwembu. A tlela go A xi tsenga ku heta a misava. tlogela go fetša Xi lefase. kumela munhu mun'we Lot wa ku lulama. Khweditše motho o tee wa Ene xi tsakile hi Lot. O ile a thaba ka Xi ku Lot. ndza yi heta misava Mara leyi. ke a fetša. Wena ni nsati wa wena ni vana wa wena vambirhi, wena le mosadi wa gago le bana ba gago. Humani mi famba. Etšwang le sepele. Xikwembu Modimo xi tsakele ku kuma wa ku lulama wa o wun'we. thabetse go khwetša motho A wa xi na loka. mhaka ni ku tala ka misava va A na xona. taba le go tlala ga batho ba A xi na lefaseng. mhaka ni ku tala ka tikereke. A na taba le go tlala ga Xi dikereke. tsakela munhu mun'we wo chava Xikwembu. O thabela motho o tee wa go tšhaba Xi mi Modimo. kona vazalwana wena. Amen. Ha ndzi u cabanga leswaku tikereke hinkwato O nagana gore dikereke ka moka tsa marokgo, heleni ka moka vhela. Ao, di a di Ti nga heleng tala misava hinkwayo Ah, se lefatshe ku ka gqokiwa moka. mabhuluku Ka moka go vhela. ao, ke nnete go apara marokgo, aowa. Ai, A mo xi tivi Xikwembu n'wina. A le tsebe Modimo le. Ndza mi byela yin'wana revelation. Ke sa le botša kutulo e nngwe. Ku na ni siku Xikwembu xi nga ndzi teka ndzi ya tilweni. Go na letšatši leo Modimo e lela go a ntšea ka legodimong. Ndzi kumile TV. Ke khweditše TV. Eka TV leyi, mo go TV, ku hanya vanhu vambirhi. Go phela batho ba babedi. Hosi Yesu a tshamelela. Kgosi Wa Jesu tshamela vanhu vambirhi. o be a dutše le batho ba babedi. Satana a tshamelela. Satana a dutše ka mo. Ku wa nghena timbilu ta vazalwane ntsena, hayi ta mahedeni. Go be go tsena dipelo tša Bakreste e sego tša baheteng. U ni Satana, O re Satana, wena mbata, wena mpata, ni Xikwembu xa wena, le Modimo wa gago, chukela timbilu ta vazalwane wa n'wina. Lebelela dipelo tša Bakreste ba lena. Loko ti nghena tila timbilu, ku nghena mbilu ni vito ni xivongo xa yona. Go tsena pelo le sefane sa yona le leina. Loko ti nghena, Ge di tsena. Hinkwato ti nqolele mahlweni ka Xikwembu. Ka moka ga tsona di na le ditšhila pele Ene ga loko gago. Hosi Yesu a ti cuka, u khomiwa tingana. Kgoši Jesu ga a di lebelela, o tshwara ke Ene Satana u hleka. Satane wa sega. Ti nghena timbilu, ti nghena. Di a tsena dipelo, di a tsena. Ti nghena, ti Di a nghena. tsena, di a tsena. Satana Satana. a ku ma va vona A hinkwavo vazalwana wa n'wina, ndzi va yisa tiheleni. Ka moka Bakreste ba lena ba ya diheleng. Aha. Ku ta nghena mantini. Go tlo tsena malegodimo. U handzukele hi mahembe emisaveni, ku nga ta nghena munhu la. Digempe tša gago di a kgeiga lefaseng, go ka sa tsene motho mo. Ene ndzi twa ku vava. Nna ke kwa bohloko. Hosi Yesu chuka hansi. A kgoši Jesu a leba fase. Ko ta fika mbilu ya munhu mun'we wa ku lulama. A tlo fitlha pelo ya motho o tee wa go loka. Twanani singita ndzi nga li vona. E kwa mehlolo e kilego ka yona. Loko Satani ku ta nghena mbilu ya munhu wa la misaveni ya ku lulama, ge go tlo tsena pelo ya motho wa lefaseng wa go loka, u yo wa hi le ntsako. Satana o a ka sekodi ka sekgodi. Maswita bazalwane. Le a kwana. Ma vona munhu wa ku lulama u na ni value ya ku hundza 20 billion. Motho wa go loka o na le value ya go feta 20 billion ya batho. Eka Xikwembu ni ka Satana. Pele ga mahlo a Modimo le Nje mi go kona Satana. vazalwane na. Le gona na. Loko tihundza timbili ta ku biha lahaya, ge dipelo tše dimpe di feta, o hleka Satana. Satana wa Mara ku ta sega. nghena mbilu ya ku lulama, Ge o tlo tsena u yo wa hi le pele ndzhaku o Satana. wele ka sekgogo. Hosi Yesu Kgosi Jesu. a ku xili xi ku wisaka hi le A ndzhaku. re na ke eng se se wišago? A ku ha A re ha ka misava leyi ndzi yi busaka, ga lefase le ke le bušago, leyi ndzi nga humesa xidyoho xi khiwa ni vafundhisi, moo ke ntšhitšago sebe sa ba sa jewa ke tikereke ba. hinkwato se ndza ti control, Dikereke ka moka ke a di ku na ni laola. mbilu ya ku lulama Go na misaveni. le pelo ya go loka lefaseng. Yesu a ku ndza ku byela Satana, A re Jesu a re ke ya go botša Satana, siku ndzi to heta misava, tšatši leo ke tlo go fetša munhu lefase, wun'we wa ku lulama ndzi ta mi kuma misaveni. Motho o tee wa go loka lefaseng ke ile go Oh, ba haleluya bazalwane. Amen. Xikwembu Modimo a swi na mhaka ni ku tala ka kereke ka xidyoho. A na taba le go tlala ga kereke e ja sebe. Hala mhaka Xikwembu xa solo. Modimo a na taba le tšeo. Ku yimbelela ka n'wina. Go opela ga lena. Ni ku nyikela ka n'wina. Ni ku niyela ga Ni ku lena. saseka ka n'wina. Ni ku A nga botsifala na ga mhaka lena. na swona A nga na taba le Xikwembu. tšeo. Xikwembu xi lava mbilu ya ku lulama. Modimo o nyaka motho yo a lokilego. Leyi chavaka Xikwembu. Le pelo ya go tšhaba Mbilu Modimo. ya ku chava Xikwembu. Pelo ya go tšhaba Yi Modimo. endla nawu wa Xikwembu. E dira molao wa Modimo. Amen bazalwane. Amen. U ri Yesu loko a rhuma vapostoli va yena. O re Jesu go baapostola. 28 verse ya 19. 28 verse 19. U ri loko mi va khuvula. Ge le ba kolobetše. Va dyondzisa nawu wa mina. Ba rute molao wa ka. Amen bazalwane. Amen. Loko va rhumiwa machangana lawa. Ge ba rongwa Va ba fambile va chumayela va dyondzisa nawu. Ba sepetse ba rera ba ruta. Leswaku Yesu a nga lavi xidyoho. Gore Jesu ga a nyake Ene a nga sebe. lavi muzalwana wa ku ambala swa ku biha. Ga a nyake mokreste wa go apara tše di. A nga lavi muzalwana wa ku khongela a ri wansati a nga pfalangi misisi. Ga a nyake mokreste wa go rapela. Nawu lowu u huma ka Yesu Kreste. Molao o tšwa go Jesu Kreste. Amen bazalwane. Amen. Mara va chumayele nyamutlha. Eupša ba reri Va lehono. swi timile. Ba phumotše. Va ri swa mi Ba tikisela. re tša le imetše. Mi nga kali mi nga ya tikerekeni ta Le ka vona. se ke la ya dikerekeng tša bona. Goodbye. Bye bye. I ri yini 15 na 16 15, 16, na 17. 17. Yona e balega ka tsela ye. Ge a etla kgoši, kgoši ya mo rera ya re, Mika, a re ka ya Ramothe wa Gileada, goba, goba re lese go ya? Mika a fetola a re, Sepela, o tlo atlega. Morena o tlo go gafela seatla, o tlo gafela seatla sa gago kgoši. Kgoši ya Isiraele ya re, A ke tlo fela ke go, ke go eniša gore o se mpotše a mangwe, ge e se therešo leineng la Morena. Ke moo Mika a boletšego a re, Nna ke bone Baisiraele ka moka ba tšitlanye le dithaba, ba etša dinku tše di hlokago modiši. Morena a re, Ga di na, ga di na mong wa tšona. A batho ba boele magaeng a bona e be leago. Mahungu lamanene. Ditaba tše dibotse. Loko Mikaya a fika le ntsindza, hosi Akabu a n'wi vutisa a ku, We Mikaya, xana hi nga, hi nga famba hi ya hlasela muti wa Ramoto-Giliyada, kumbe hi tshika makungu lawa xana? Mikaya a ku, Fambani mi ya wu hlasela, mi ta wu hlula. Hosi Xikwembu xi ta nyiketa muti lowu, muti emavokweni ya wena we hosi. Kambe hosi Akabu a engeta a ku ka Mikaya, Xana ndzi ta ku hlambanyisa kangani leswaku u nga ndzi byeli nchumu lowu nga ri wa, lowu nga ri wona ntiyiso wo huma eka Xikwembu, hosi Xikwembu xana? Hiloko Mikaya a boxa a ku, Ndzi vonile Vaisraele hinkwavo va hangalakile etintshaveni, va fana va fana ni tinyimpfu leti nga riki ni murisi. Naswona hosi Xikwembu xi ri, Vanhu lava va pfumala vafambisi, un'wana ni un'wana wa vona a tlhelele ekaya ka yena hi ku rhula. Amen. Amen. Loko hi ya mahlweni laya. Ge re sepela re ya pele mola. Mikhaya laya. Mikhaya mola. U khomiwilwe a pfaleriwa jele. O swerwe a lahlelwa kgolegong. Ma swi twa xana? Le a kwa na? Wa mu vutisa. Wa mmotšiša. Josafati wa yi twa mhaka leyi. Josafati wa yi kwa. A lava muprofeti wa Xikwembu. E be e le moporofeta wa Modimo. A lava muprofeti wa O be a Xikwembu. nyaka moporofeta wa Modimo. Li ri Bibele. E re Bibele. He wena Mikhaya. Ye wena Mikhaya. A 400 yi ri hi ta hlula. 400 e re re tlo phela. Wena u ri yini? Wena o reng? U ri a fambani mi ya hlula. O re a sepelang le yo fenya. Wona loko u byela munhu hi ku mi nyefula. Wa bona ge o botša motho ka go nyatša. Wa swi vona mos. Motho le yena o kgona go lemoga gore a wa nyaletša. U ri hayi man. O re aowa. Leswi swi balaka hi ntiyiso man. Tšeo di bolelago ga se therešo. Ndzi byele ntiyiso man. Mpotše nnete. U ri ho ntiyiso. Therešo. Fambani mi ya lwa. Sepelang le yo. Mara mi ta tsutsuma enyimpini n'wina. Eupša le ile tšhaba ko ntweng. Mina ndzi vona a vanhu lava pfumalaka a mulusi wa vona. Nna ke bona batho ba ba tlhokago modiši. Amen bazalwane. Amen. Li ri Bibele. E re Bibele. Muprofeti Khanani. Moporofeta Kanani. A ba Mikhaya. A betha Mikhaya. Hi ku chumayela ntiyiso. Ka go rera nnete. A ku why? A re ke ka lebaka la eng? U ku va ta va ya dlawa. Wa re ba tloga ba bolawa. Xikwembu xi humile nini ka mina? Modimo o tšwile neng go Xi nghena ka wena. A tsena go wena. Musi mina ndzi vuya Bible school. Nna ke tšwa Bible school. Wena u yangi Bible school. Wena o ya Bible Ri ka nini Xikwembu ku chumela ka wena? Modimo o thomile neng go bolela go Amen wena? bazalwane. Amen. U ri Mikaya. O re Mikaya. E a ndzi swi tivi. Nna ha ke tsebe. Mara Xikwembu Eupša Modimo. xi ri fambani mi ta fa. Sepelang le tlo Na wena u ndzi baka. Le wena o mpeta. Dyambu li nga se ka tshona. Letšatši le U ta huma ka kamere u nghena ka O kamere. tlo tswa kamoreng wa tsena U wena. chava ku dlawa nyamuntlha O chava wena. go bolawa lehono. Amen bazalwane. Amen. Leri Leri Bibele Bibele. va mu khoma Ba Mikaya. mo swara Mikaya. Va mu pfalela Ba jele. mo lahlela Va mu kgolehong. nyika mati ya ku Ba hisa. mo fa metsi a go fiša. I munhu wa ntiyiso Ke loyi. motho wa therešo. A va lavi ntiyiso A vanhu. ba nyake nnete Mi batho. kona bazalwane Le na. gona na. Kana ndzi mu E byela. reng ke le bone. U fambile Hahabi. O sepetše Hi Ahaba. ku khola vaprofeti va yena. Ka go dumela go baporofeta. Lava 400. Ba le ba 400. Lava profeta ku Ba mfefa. ba profeta Leli go mfefa. Bhayibheli E re Bibele. a nghena A nyipini. tsena ntweng. Vo yo dlaya yona hosi vanhu va nga si ka Ba dlawa. bolaile yena kgoši batho ba ešo ba bolawa. Hi leswi to endleka emasiku lama taka. Ke tšeo di tlogo direga nakong ye e tlago. Tichumele ti mi ti fevhaku ta ku bola. Dithero tšeo le di ratago tša go nkga. Vachumele va tona. Bareri ba tšona. Mi ta qala mi va vona va nghena ka cheche mi ta tihele mi nga si nga Le nghena. thoma le ba bona ba tsena kahlolong lena le se ešo la tsena. Mara Mikhaya Eupša Mikaya. wanuna wa ku chava Xikwembu. Monna wa go tšhaba Modimo. A nga chava ku byela hosi ya ka Juda A tiyiso. boifa go botša kgoši ya Juda therešo. Vachumeli nyamuntlha va chava ku byela tiko tiyiso ku fela mali ntsena. Bareri lehono ba tšhaba go botša lefase ka go hwela tšhelete. Mali leyi dlayaka kereke ya Xikwembu. Tšhelete e bolayago kereke ya Mi Modimo. kona bazalwane Le na. gona na. Hi ku se vukhongeri bya nyamuntlha se i bindzu. Gobane borapedi bja lehono ke kgwebo. A bya ha ri bya ku chuxa munhu a nghena A e matilweni. sa le bja go lokolla motho gore a ye legodimong. I chumele ya ku tala vanhu a ti kuma munyikelo a xava movha Taba ya gore mfundhisi. gore go rere go tlale batho mo go ntšhiwe tšhelete yo moruti a e Mi reka kona koloi. bazalwane na. Le gona na. Ende va chumela se va fevhana. Bareri bja ba ratana. Va fevhana. Ba favourana. Mi kona bazalwane. Amen. Mara ku na ni muchumeli wun'we. Eupša go na le morero. Loyi a chumela ku tiyiso. Ya rera go A tlhela yi hanya. A buša e Landzani yelweyo. Landzela Mi ta yo. sinda siku la nyimpi. Tlo khutša letšatšing la Vona vanhu lava. Bona batho ba. Va landzile muprofeta wa Ba mavunwa. latetše moprofeta. Va ile va ya dlawa nyimpini. Ba ile ba bolawa Ni ntweng. kereke nyamuntlha Ni kereke yi ta lehono. dlawela tiheleni E ile go bolawa hi ku landzela vafundhisi va Ka go mavunwa latela baruti ba ya ku bangwe. chumela leswi mi swi Go rhandzaka. rera tšeo le di Njhe mi ratang. kona tendeni na? Gona na. Ai. A ndzi le mabuluku ma mi fanela. A ke re marogo a le swanele. Ai. Numbers 22 verse 38. Numbers 22:38. Yona e balega ka tsela ye. Beleamo a fetola a re, Ke nna e, ke tlile go wena. Bjale ga go selo se nka kgonago go se bolela. Se ke tlogo go se bolela ke lentšu la Morena e a tlo, e, a, la Morena a tlogo go le bea molomong wa ka. Yebo. A ge. Balama a ku ka Balaka, Hi leswi ndzi tile ke? Kambe xana mina ndzi ni matimba yo tivulela xin'wana ni xin'wana lexi ndzi xi rhandzaka xana? E-e, mina ndzi ta vula ntsena leswi Xikwembu xi nga ta ndzi byela swona. Balame u rhumiwile la. Balamu u rhumilwe. Vana ni vachumeli va ku rhumiwa. E kwa bareri ba go A va roma. hundzuli evhangeli ni. A ba fetole evangeli. Mi kona bazalwane na. Le gona na. Mara vafundhisi vo ka va nga rhumiwanga. Baruti ba o sa rongwa. Va hundzulusela tivhangeli. Ba sokollwa divangeli. Balame na yena u rhumiwile Xikwembu. Bileamu le yena u rhumilwe ke Modimo. U ncengiwa hi Balaki. O papatletšwa ke Balaki. U li wena Balaam. O re wena Balaam. Ndzi profete leswaku ke ta ku nyika golidi ni silivhere. O re mporofete gabotse ke tlo go fa golidi le silivhere. Ndzi feve leswi ndzi swi lavaka wena. Botša tšeo ke di ratago. Mara Balaam Eupša Bileamu. u li leswi swi tlo vekiwa hi Xikwembu ka nomu wa mina ta vala swona. Tšeo di tlo beiwa ke Modimo molomong wa ka, ke tlo bolela Ndzi nga ta tšona. chumela leswi wena u swi lavaka ni. Nka se ke ka rera tšeo wena o di nyakago. Why hi chumela leswi swi rhandziwaka hi vanhu? Ke ka lebaka la eng re rera tšeo di nyakago ke batho? Vanhu va rhandza swilo swa misava. Batho ba rata dilo tša lefase. Hikusa vanhu va le nyameni. Gobane batho ba nameng. Nyama yi rhandza swa misava. Nama e nyaka dilo tša lefase. Mi kona bazalwane na? Gona na. Evhangeli. Evhangeli. Yi susa munhu ka swa nyama. E tloša motho go dilo tša Yi mu nama. faka ka moya. Ya mo tšhela moyeng. A ta hanya hi moya wa Xikwembu. A tlo phela ka moya wa Hikusa Modimo. vanhu va misava Gobane batho ba va rhandza swa nyama. Ba rata dilo tša Leswi nga nyameni. Tšeo di lego nameng. Leswi nga ku nyama yi Tšeo saseka. di dirago gore nama e botsefale. Amen bazalwane. Gona na. Hi yo mhaka nyamuntlha. Ke ka lebaka leo Vanhu va fepa nyama. Batho ba rata Leyi rhandzaka ku saseka. Yeo e ratago go Leyi rhandzaka ku ambala kahle. Yeo e ratago go Leyi pfalelaka hi mabuluku. Yeo e tshwanelago Leyi pfalelaka hi misisi. E tshwanelago I go nyama xolexo. Ke nama seo. Mi kona bazalwane. Ke gona la. Mara evhangeli Eo tla e ya ku susa munhu ka nyama, Ya tlosa a hanya motho moyeni, a phela vanhu va moyeng. yi lavi. Batho ha ba e rate. James 4 verse 4. Jakobo 4 verse 4. Jakobo. Yona e balega ka tsela e: Lena diotswa tenang, a ga le tsebe gore lerato la lefase ke go direla Modimo bonaba? E a ratago go gwerana le lefase o itirela lenaba la o itira lenaba la Modimo. Vanhu ndzi n'wina lava nga tshembekiki, xana a mi swi tivi leswaku ku rhandza swa misava swi vula ku lwa ni Xikwembu xana? Hikokwalaho, loyi a tinyiketaka eku rhandzeni ka swa misava u tiendla nala wa Xikwembu. La ndzi rhopa lela mahungu lamanene. Mahungu lamanene ya nthopo. Hi nga phindi hi Xisotho mhaka. Vuxeletša ka Sesotho. Tolokele kwalaho. Le n'wina tinghwama vani tina. Ya qhubeka mhaka. A ga le tsebe gore lerato la lefase ke go direla Modimo bonaba? A mi tivi ku ri ku rhandza swilo swa misava hi ku endla ku rhandza swilo swa misava u endla A nala wa Xikwembu. Nala wa Xikwembu. Lela Lesotho le. E ya Sotho. Li fana kahle lela me la xindawo. E swana le ya ka xindawo. Amen. Li he n'wina tingwava vanhu. Hi ri ye lena diotswa. A mu swi tivi xana? A le tsebe na? Ku rhandza swa misava. Go rata tša lefase. U nala mahlweni ka Xikwembu. O le naba mahlong ga Modimo. N'wina tingwava vanhu. Lena diotswa. Phela lava rhandzaka mabuluku tingwava vanhu phela. Bao ba ratago marogo ke diotswa. A ngeke muko amen phela n'wina. Lona le ka se re la re amen. Mina ndzi teke ndzi chumele vhangeli. Tlogeleng ke rere ivhangeli. Murhandzi wa buluku a le mamani i nghova vanhu. Morati wa borokgwe le mma ke seo. Hi yo mhaka a rhandzaka maambalelo ya nghova vanhu. Ke ka lebaka leo a ratago meaparelo ya botse. A hi mina ndzi vulaka mhaka leyi Bibele. Se nna ke bolela go tabe ke Bibele. U ri n'wina tinghwava vanhu. E re lena diotswa. Mi rhandza maambalelo ya misava. Le rata meaparelo ya lefase. Maambalelo ya misava. Maaparelo a lefase. Tinghwava ta ku teka a swikete swi gqoka mabuluku. Ke diotswa tše di tlogelago dikete di apara marogo. Neti wasati a gqoka buluku. Ge mosadi a apara borogo. U huma ku ya zingela vavanuna. O tswa go yo nyaka banna. A nge mo amen phela n'wina. Ka se ke la re amen. U ri Jakobo he n'wina tinghwava vanhu. E o re Jakobo he lena diotswa. N'wina mu rhandzaka maambalelo ya misava. Lena le ratago meaparelo ya lefase. Loko u nga ri nghwava vanhu. Ge se botso. Why u ambala maambalelo ya magapa? Ke ka lebaka la eng o aparela maaparelo a manyana? U ri Pawulo eka Timoti. Pawulo go Timotheo. Vavasati lava khongelaka Xikwembu. Basadi ba rapelago Modimo. Va nga ambali swa ku vonakala. Ba se ke ba apara tša go bona bona. A buluku wa vonakala leswaku u ambele yini? Borogo wa bonagala gore na o apere eng. Ka ke ndzi chumayela ma. Ke re ke rere. Loko wansati a gqokile buluku. Mosadi ga apere borogo. Ni xibulukwana xa phakathi xi tsemile. Le borogwane bja ka gare bo I magapa ka Xikwembu la. Manyala. Maambalelo ya nghwava vanhu. Ke maaparelo a bona. Mara muzalwane yena. Eupša yena ke Mokriste. Temi kona tene Na le gona na? Loko mothaita o gqokile. Ge mothaita o A famba la xitaratini. A sepela mo la xitaratini. I manyala a phameni Ke mara, ke magapa. Maambalelo ya nghwava vanhu Ke maaparelo a botswa. Hi wona ma rhandziwaka misaveni. A ke tšeo di ratwago mo lefaseng. A ngeke mo amen phela n'wina. Lena le ka se ke la re amen. Hi wona ma rhandziwaka misaveni. Ke tšona tše di ratwago mo Maambalelo ya nghwava vanhu. Maaparelo a botswa. Bachumayeli nyamutlha Bareri lehono. va didekile. Ba hlakahlakane. Va tshikelela va nga rhumiwa swona. Ba tlogela tšeo ba romilego Va tsona. chumayela magapa ya misaveni. Ba rera manyala lefaseng. U ri Jakobe la. O re Jakobe. N'wina tinghwava vanhu. Lona diotswa. Ku rhandza swa misava. Le rata tša Mi lefase. na enemy ya Xikwembu. Hey, le manaba a Modimo. Phela hina vazalwana. Rena ba- A hi rhandzi swa misava. A re rate dilo tša A hi lefase. swa hina phela. A se tša rena. Se kerekeni swi lava yini? Kerekeng di nyaka eng? He vazalwana. He Bakreste. Koko ni chumayela mani. Ke rere. Loko vanhu Ge batho va ya swipotini. ba ya jwaleng. Va gqokile mithayithi ni mabuluku Ba- ni mahafu swiketi. Ba apere mithayithi.